Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, bút dhoippé de yiánor babute hóbor arekká gorí uri aiccé. Te yián óiye de 30 zon zinta lot faiyé horuwa, 17 zon mora, 30 zon zinta, endilla lot faiyé horuwa. Toi iín eçe Yahudi Pattingor manúic ókkole mane tarare sóli raikké horuwa. Te háire eçe kessú maincé hoódde ki iínor babute eçe hóbor uddá no tuillé horuwa. Toi ekkán jinis añárattú sinta gora foredde, aijja Ruáingga koum de ótolla, aijja zodi ki oinno decór koum zodi ki 30 zon mora, 17 zon mora, 100 zon mora zodi ki oinno decór koum óito buli, aijja zodi Amerikar manúic óito buli, aijja zodi aijja Kanadar manúic óito buli, aijja zodi oinno honó ekkán decór manúic óito buli, duniya tuniya tottoraito, midiya gura gorom ói zaito. Te aijja añárar koum de ótolla, Ruáingga koum de ótolla buli óre duwa midiya yó dónor ekká hóbor yián héndilla ói giyói. Te aijja añárattú buzá foredde iín hone goijjé, iín hone goijjé. Toi yián añárattú, añárar koume buzí no farer. Iín goródde hone, iín kiyólla goródde endilla mamala, iín ór kiyólla, iín añárar koume buzí no farer. Toi bút yiánor mazé accíl de Mok accíl de, Mok ókkol accíl de, thiañ yó loiyé, bútottú tuillé, eddóhon nizaiyóre bút hóraf óiye buli hoiyóre tará ki goijjé? Zam mari aigiyói. Toi tuáñra zetará bútr uore accíl, hítara tuáñra zam maitto kiyólla dila? Ziín niki zañsor mazé zañs solai accíl, bút solai accíl, mazi accíl, hítara zam mari aigiyói de Mok iín, aibar cómot tuáñra zam maitto kiyólla dila? Ar zodi ki Mok iíne to telifón gorí ar ekkán bút aníyore modot magi faitto to. Ítara saito buli nile faitto. Kiyólla ítara thaiya wing dikká gorí thaiya wing nizar de manúic iín. Aikká fottú tuliyore thaiya wing tará bútore sola nizar de. Héndilla zodi ki Mok óile, héndilla manúic óile, toi tará arekkán bútore telifón gorí dhahai aníyore modot magi faitto to. Toi ítara ó duroma bút yiánore, ó duroma ze eriyore tará zam mari aizon hoódde yián añárattú gom gorí báfa foribó to añárar koumottú. Yián esún gasún ói no fare to. Toi ítara yei cíci goijjé de no, yián ítara mossús loiyóre goijjé de no, héndilla gorí goríbolla manúic iín mari félaibar hé niyot no tará bút yián loiyóre manúic loi giyé de. Toi añárar koume de to buzí no farer. Añárar koume to buzí ai no farer. To aijjó Mok. To aijjó Mogore bái buli thárer, aijjó Mogore tarár dustó buli thárer añárar koume. Buijjó niya? Ekkána gorí kolor cómot zaibolla ekkána gorí mouka diyé de, tarár ekkána mossús loi mouka diyé de, duniyai tarár saport goríbolla buli ekkána gorí mouka diyé de, yián loi Facebook, Twitter agagura fari feler, mouka faiyé de. Mouka faiyé de, yián loi mouka ze durot faiyé, durot loi feler de bole. Ótolla hoiddé, toi añárar koum aijjó bekuf táigiyói. Aijjó bekuf táigiyói. Kessúye koum salak asé de ine koumore besi hár, bekuf asé de ine, mane zendilla hoór, ki hoó de, girose gulamore zendilla gore, héndilla gorí ore, hé mozin mani zar. Héndilla ói giyói de.